Belaino lenglaijak tini Tiprasa sengkrakrok Delhi hakotoro himwi thangnai o Tiprasa sengkrak siklarok tini sai khwnarikha borok UP hasteo thangwi sogwimani yakulo lama himte himte borok tini kaisa mondir thangwi malaikha. Oro jagaono thangwi lenglathai bathakthai manmani. O lenglathai bathakthai manmani yakulo tini hasteni hano twilaiwi tini o golano twlangwi Delhi hakotoro tini lukhlai kabunani bagwi hai khe ba tini o Delhi hakotoro tini Tripura hasteni ha bai Delhi hakotorni hano tini miliri kabui tini Tripura hasteni lukurokno daktino phiyoknani hai khe ba manthai soktai laibumarokno naithothok nukthothok khainani bagwino tini o Delhi hakotoro thangwi khorang tisanani nangkha hinwi sawi khwnarimani yakulo tini teibo sai khwnarikha UP hasteo thangwi sogwimani yakulo tini thangwi sogwilaikha borok kaisa mondir o thangwi tini o golani hano khulugwi tei waisa UP ni mondiro twlangwino tini o Tripura hasteni ha ama Tripureswarini hano tini borok khulumlaimani abo hai mangpilirok bahaino tini mangpili kaisa kasawi phaikha o David Murasingni bisingtwino teibo sai khwnarikha. Hasteni lukurokno logi rinani hwnkhe tabukno logi riphai mankha, chubanani hwnkhe chubawi mankha tini chwng UP hasteo phai soklaikha, tabuk chwng norok jodi logi rinani hwnkhe chwng bai kwrwngwi mano kokdukni bisingtwi hinwino tini o khoroksa sengkrak David Murasing sawi khwnarikha borokni o kokdukni bisingtwi borok bai kwrwngwi chubachu ri mano, logi ri mano hinwi sawi khwnari David Murasingni bisingtwino. O UP hasteo thangwi borok o mondiro thangwi sogwimani yakulo obono teibo tini Tiprasarokni manthai soktairokno twiwi UP hasteni mondiro twlangwi tini o Tripura hasteni ha golao dajak abo hairokno twiwi tini belaino kha khamjagwi tini khulugwi nailaimani, khulugwi naimani yakulo o UP hasteni mondiro twlangwi borok bai tini kok salaimani bisingtwino tini o mondirni bai khorok manwi hai khe ba borokni surima diyaimarok manwino Tiprasarokni manthai soktairokno daktino mannang sitwng hinwi UP hasteni mondiro twlangwi khulummani nukjakha tini o David Murasingni bisingtwino. Teibo o David Murasingni bisingtwi sawi khwnarijakha hasteni lukurok teibo chini omo hai chobarokno norokni surima bai norokni diyaima baino chwng tini UP hasteo twrwk twrwk phai soklaikha kaham kwrwng khano, phiyaba lama lamtrwngno chwng belaino dukhu kosto khai lama lamtrwng sakolom kwrwi nokhasi nukhung buphang sakolom khailaibo chwng horsini horba abo hai khe thulai phailaimani abo hai koktwmarokno bahaino tini sawi khwnarikha tini o khoroksa sengkrak David Murasingni bisingtwi. Ang pele abagi kwpal hayana swbali yak pele tina. Swbali yak pele tina. Bikhali thumtani lama karaja hwnwi di bari kwrwngkha. Hwnwi di bari kwrwngkha. Ang tei abagi kwpal hayano swbali yakali tina. Swbali yakali tina. Kwnwini pojana saichung rwjui kwlai kiting. Ang twi le abagi kwpal hayano swbali yaktwlwi twino. Swbali yaktwlwi twino. पवित्र मिट्टी लाया है त्रिपुरा से, इसको बाबा जी का मंदिर में हम लोग आज पूजा भी करेंगे। बाबा जी, ये सामने हम लोग पूजा करेंगे, इसका पूजा भी करवाएंगे और सबका आशीर्वाद, सबका विश्वास, सबका ब्लेसिंग हमारा साथ है। हमें विश्वास है कि हमारा जो मुद्दा है वो सरकार के सामने हम लोग रख पाएंगे। हमारा जो इच्छा है, तिपरासा लोगों का जो आज़ादी का जो सपना है, वो एक दिन जरूर पूरा होगा। Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Belai belai hambai. Satung tungwi phaikha. Siniya nukya lama. Yango nahardi lama kolok. Chwngni aphro to hotel hotel tor lama borok tongsinai ba. Miya o haino kaisa restaurant hai malaikha, dhaba hai malaikha, arono chwng arrange khainai chwng ma thukha. Joto jaga to borok kaham malaiya, borok hamya malaio. Horo chwng thujanai thaisi kwrwikha. Chwng to tei thangwi maya himwi se thango ba. Aboni phaida naharwi baksa khwinai bo khwio chwngno. Haiphano tam khainai. Chwng amo hai rogo bo chwng ma katogo. Lama rogo bo bar bar no chwng ma thukha, norok nukha na. Lama rogo pono chwng ma thuo. Ruk bolong rok pono habai ma thubai se yong hogo. Tamkhe joto chwng sana thangya, phunukna thangya, jora phaikhe sanai. Ar tei kaisa kok jara chwngno chubo harnai hinwi uansuknai rok. Nor chubana hwnkha khe number baksa wrong rok khe pirwi tongo. Jara chwngno chubana hwnkha khe ba chwng bai phaiwi jogdan na hwnkha khe o kaisa number norok kwrwng di, 9362769181, 9362769181. O number norok joto kwrwng kha hwnkhe phaina muchungwi bo ba chubana muchungwi bo, karon norok chubanani phainani hwnkhe tabukno jora o chobano, o movement no teibo energy rwlainani tei phan rwlainani hwnkhe tabukno jora joto norokni chubachu tei norokni support no ang waiting khai tongo. Hambai. Satung. Haino hai tini bo satung srang srang tungwi phaijak kha. Ukulok himlai tongbaio. Satung bo lajawab. Ha, ha. Hingke yang ukulok himlai tongjago. Baksa khe bwskango yathek kolok rok khe bwskang soka. Ha, ha. So, tini ni din bahai wngna, tini lomyawi, derayawi soklai khe mano. Omo tini dekhar bisoi. Hingke hingke truck driver rok lama lama malaio, wanajago. Chwng bai truck driver rok lama malainai rok thangwi kiphilwi phaibo chwngno, chwngno nuk phai phirang hingke wanawi kok sabaio phaising phuru truck driver rok. Hai da. Ha, ha. Hingke chini tei kwnwi warriors. Borok twi nungna hinwi bathakha. Borok gana bo. Hingke. Ha, ha.